Praise God. Hallelujah. Naimbag nga malum tayo amin, kakabsat. We greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ, and happy Mother's Day to all mothers like me. Amen. Praise God. Praise Hallelujah. Kablaawan da kayo manan, iti dahito nga kanito, iti naga ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inaldaw ken Jesus, Umatpatigunay kanya. Inaldaw ken Jesus, ay ayate kunay. Iapo insalakanak, isut yururayen. Inaldaw ken Jesus, umatpatigunay kanya. Inaldaw ken Jesus, umatpatigunay kanya. Inaldaw ken Jesus, ay ayate kunay. Iso insalakanak, isut yururayen. Inaldaw ken Jesus, umatpatigunay kanya. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm waiting for. Every day with Jesus is sweeter than the days before. Amen. Every Day day with with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm waiting for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Hallelujah. Madaydayaw tinapatinganagan ti Apo, kablawan da kayo amin kakabsat, sa dinuman tayan tayo, ti paset da ito nga lubong. Dispensarin nyo, tadikalman, kaya talaga nga pinanggap mi nga aramidin da ito nga ministry, nga gaputa napigsa unay titudo, kin napigsa ti kimat, nga permi, talaga nga haan nga mangag, iti ministry kung mga aramidin tayo, nga magyaman tayo latat, dito'y kat napintas ti Chimpunada kami tatta dito'y Santa Maria. Sagunto Kay sis. Sagunto Season Pangasinan. Kas makita tayo, ti aglawlaw tayo dito'y napintas ti Chimpuna. Oras ti alas 5 ti malam, ti daytoy nga oras ket naimbag nga oras tayo amin. Madaydayaw tinapatag nga nagan ni Apo Dios. Sapay kumata, adda tayo manayin nga kaskunak, naragsak, napigsa, nasalunat. Madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Praise God. So mapantayo ti panagkararag, manangasi kinayat unay nga Dios. Umay kami Apo ken kay ti daytoy nga oras. Yes, so Tapno agraem agdayaw kami Apo ken kay. yes, Tanok mi so tinasantuan anagan ti Dios. Yes, Lord. Dagijay akakabsat Apo nga kadwami ti daytoy dagiti amin nga viewers Lord. Hallelujah. Dawaten mi nga bendisyonam Apo idamanen. yes, so Tapno God. agkakadwa kami Apo nga agserbe. Agkakadwa kami nga agdayaw Apo ken ka. Mainspiraran ko matitunggal may sa makiadda kada kami. Mariknada ko matiragsak ti abrasa ti Dios. Agyaman kami dawaten mi Apo nga bendisyonam. Dagiti amin nga mothers Apo iti daytoy Yes, nga Lord. Sunday. Bless your Dawaten mi Apo dagitoy nga mothers isuda nga dakkel ti sakripisyo da kadagiti anak da. Dagiti mothers nga dada iti abroad. Isuda nga inted da ti biag da Apo nga agtrabaho may paay kadagiti anak da. Tapno aramiden da ken ikanda kadagiti nasayat a masakbayan dagiti pamilya da. Dawaten mi nga bendisyon na Apo ida. Ket maaramat ko ito nga ministry Lord nga manginspirar kadakwada nga agtrabaho, manginspirar mangliliwa kadakwada. Daytoy nga ministry o God dumanon kumakadakwada Apo Dios nga mangted kadakwada tiragsak inspirasyon Apo nga agserbi Apo ken kagyaman kami ket bendisyonam titunggal may sagaputinagan ni Apo Isos dinawat mi ditoy. Amen. Daydayaw ti Apo. Praise God. God. Hallelujah. Maray dayaw ti Dios kat
itang aldaw isu iti selebrasyon ti panagyaman panag-birthday ni dagiti anak apo like Gia and Jamie apo ni Carol ti kapsat ko. Hallelujah, praise God. Ni Jamie anak ni Christian and Aubrey Velasquez Ocampo Velasquez. Ni Gia anak mo't ni Jollibee Ocampo Velasquez nga anak tayo. Kastamat nga birthday ni Mimi Flor de May ita nga bulan. Flor de May Ocampo Castillo. And so with my brother ni Pastor Jimson de Ocampo datata ijay London kanti brother-in-law bayaw ko ni Mr. Diosdado Velasquez kan agraman ti anak daw no kapsat da ni Jen ni Jen I should say. Kat kablaawan da kayo amin kakabsat kastamat dagiti ina nga gapo tatta iti aldaw dagiti ina nga kaparehas ko, praise God. Agyaman tayo ti pigsa salunat ngentad ti apo kada tayo. Kat kablaawan may ni my mom Mrs. Felisa Ocampo iti Happy Mother's Day, my mama. We love you so much. And so with Nana, Mrs. Hilita Dumaliz, ay attend na kayo, Nana, kat kablaawan na kayo iti datingal daw, a special day for mothers. Happy Mother's Day kanyayo. Praise God. Kat when agyaman tayo ti apo karigiti ado nga bendisyon na kada tayo. Praise God. Kasla iti tudong inyag na idikalman no mampay haan nga natuloy dito nga live stream because of the heavy rain and thunderstorm nga na-mention ni Pastor Tatay nga but praise God at datatada ito nga kanito tapnon dayawon tayo iti Dios. Hallelujah, praise God. Mikapagkanta kayo nga rod kada kami iti kantang umuna kantaan tayo there shall be showers of blessing iti tudo bendisyon, praise God. Hallelujah nga inted iti Dios tapnon ti kasta matudwan dagiti kay kayo mulmula tayo kat adda iti danom nga inuman tayo, praise God. Hallelujah. There shall be showers of blessing. Ti arbis ti bendition adda page 7. Ti arbis ti bendition adda isu ti kariti ayan tiempo ti lami isan da ti manubuti teta arbis ti ayan ti itet na kanatay arbis ti kaasiagden
Hallelujah. Dayo, Praise tinapatag nga the nagan name iti of the Apo. Lord. Ituloy tayo nga dayawan ti Glory to Dios. His name. Babaan ti panang bilang tayo kadagiti bendisyon nati biyag tayo. Praise God. Ti ayat na in kabilangan. Count your blessings. Praise God. Praise God. Kalubam di ay. Nuti panagyak mo mananagan ka, kita panunod triribukin na ka, lagi pemti para buryusin tena, adu nga ayat timpa ay na ken ka. Di ayat na inkabilangin, Diyos tunggu na inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakkelan na inkakitain. Dudadagsen unay dayta awin mo, nabantut di kay kaabinaklay mo. Lagi pem ayat na ket mapukaw tu, dayta danan ket raksang sumukat tu. Amen. Di ayat na inkabilangin, Diyos tunggu na inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakkelan tunggu na inkakitain. Nudagiti gagayem mo na bang nangda, panunutin Kari ni Kristo kinka, lagi pem ayat na maliliwa ka. Ijay langit kukwa awan serbinang. Ti ayat na inkabilangin, Diyos dungo na inkakitain. Ti ayat na inkabilangin, dakkelan dungo na inkakitain. Gapo na anuda ang mutsungken, di kaagda ng Diyos inkatumanglit. Lagi pem ayat na adi agsarde, at daking kaingat gungunam domte. Praise God. Hallelujah. Di ayat na inkabilangin, Diyos tungo na inkakitain. Di ayat na inkabilangin, dakkelan tungo na inkakitain. Di ayat na, hallelujah. Di ayat na inkabilangin, dakkelan tungo na inkakitain. Praise God. Praise Antayo nga mabilang ti ayat ti Dios. Kadagiti biyag tayo. When Manipod pa idi nga pinarswana tayo ti Dios. No bilangan tayo ti kinaimbag ni Apo Dios pagarupekin patyek. Nga saan tayo nga mabilang ti kinaimbag ni Apo Dios kadagiti biyag tayo. Madaydayaw tinapatag anagan ni ti Apo. Dito'y libro ti Mateo, Kapitulo 5. Mangrugeji verse 21. Matthew chapter 5 verse 21. You have heard that it was said to those of old, you shall not murder, and whoever murders will be in danger of the judgment. But I say to you that whoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. And whoever says to his brother, Raka, shall be in danger of the council.
But whoever says you fool shall be in danger of hellfire. Therefore, if you bring your gift to the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift, therefore, before the altar, and go your way. First be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. Dito'y kakabsat, murder begins in the heart. Kunana. Ti pamapatay, mangrugi gayam dito'y puso tayo. Okay. No, kitaan tayo di sao nga murder, ada di makun ko na nga attempted murder, or homicide, or assault. Kunana. Okay. No, kitaan tayo dagijay agi-file kadagiti kaskaso. Okay. Dito'y kakabsat, kunana, no mamapatay tayo, okay, kahit kunana nga agpiggad tayo ti pangukuman. Okay. May sa kadagiti bilin, ijesa nga pulo nga bilbilin ti Dios, idya Exodus chapter 20, may sa daytoy pamapatay nga saan nga aramiden iti tao. Ngam kitaan tayo, makaadal tayo kadagiti sao ti Dios. Kapsat. Nga, kunana ditoy, nga, di verse 22, nga, siya sinuman, nga datay gumura. Okay. Iti kabsat na, nga awan tigap-gapuna kunana jay, ket agpegad iti pangukuman. Kakabsat. Agpegad tayo iti pangukuman. Ken siya sinuman nga mangibaga kunana jay Lucano, ong-ong wenno agsao tayo kadagiti banbanag nga datay haan nga nasayaat. Ya. Kadagiti kabsat tayo. Okay. Ket daytoy kunana agpegad ijay infierno. Kunana di verse 23, therefore, if you bring your gift to the altar, no mapantayaw iti altar iti apo. Okay. No kitaan tayo kakabsat, ijay daan nga tulag. Iti panakabangon, ti makunko nga santuaryo ti Dios. Okay. Ket daytoy, ijay santuaryo ti Dios, adda dagiti tallo nga nakabingayan na di outer court, ijay holy place ken di holy of holies. So ijay outer court, ijay umuna di ruangan, ti makunko nga santuaryo ti Dios. Okay. Ket makita tayo jay ti makunko nga altar. Jay makunko nga burning offering, altar of the burning offering. Ditoy kakabsat, ti maidaton ditoy, sakbay nga maidaton ti maysa nga daton. Hey, kiniya po Diyos. Ti padi, ket kitaan na, no daytoy nga daton ket maawat. Gaputa ti daton, no kitaan tayo ti libro ti Leviticus, kapitulo 1, versikulo 3, ti daton ket masapol nga awan ti pakababalawan na. Nya. Isu dayta ti makunko nga requirements ti maidaton. Kadagiti panawan ti datdaton iti daan nga tulag. Ket ditoy kakabsat, nana ditoy, no iyag tayo dagiti offering tayo, iti altar. Okay. Ket adda dagiti banbanag, nga nagdiferensyahan tayo, kadagiti kabsat tayo. Kabsayat tayo man ti pamati. Kakabsat tayo ti lasag. Kakaruba tayo man. Kinda dumapay at tao. Kakabsat. Daytoy ko na ket masapol nga mapantayo makikapya nga muna.
Apay, gaputa, no iyag tayo dagiti daton tayo. Ti daton ti panagdayaw, daton ti panagyaman kini Apo Dios. Iti daton nga maawat, iji santuaryo ti Dios, iji daan nga tulag kakabsat. Iso ti daton nga datay awan pakababalawan na saan nga nakutong, no dikat napintas kinasyaat niya. Awan ti dipiktuna na tayo man. Ijay Ilocano. Awan ti dipiktuna, awan diferensya na. Masapol nga nasayat kinapintas. Kastamit kakabsat, numapan tayo ti altar iti Dios, tapno iyag tayo. Dagiti daton tayo kenkwana. Masapol nga rod umuna. Nga tibiyag tayo, ti puso tayo. Awan kumati anyaman, apakababalawan tayo. Tatipon kingapo dagiti nagbabaetan niya. Dagiti gura. Iso da dagitoy ti manglaped. Tapno dagiti daton tayo kini Apo Dios. Ti panangidaton tayo, ti biyag tayo kinkuana. Ti panangidaton tayo, ti panagserbi tayo kinkuana. Masapol amay kat kuma kakabsat. Manipod ka dagiti puso tayo. Ti anyaman nga nagbabatan kingura. Isot gapuna kakabsat, no iyag tayo dagiti daton tayo. Yeah. Masapol nga mapan tayo makikapya. Kadagiti tattao nga iso nga adda dagiti hantayo nga panagkikinawatan. Siyot ga po nakabsat kin gayam ngagdingdingag. Da kayo nga adda dita abroad. Adda dito Pilipinas sa dinumantayan tayo. Nang nangrunan no da tayo kat Kristiyano tayo. Adda kadi dagiti nagbabaltan tayo, hantayo nga nagkikinawatan kadagiti kakabsat tayo, gagayem tayo. Masapul kakabsat ti panagkakapya. Masapul ti panang tariman. Tauray pay no kuna tayo nga Kristiyano tayo kakabsat. No addadag ti manggurgura kada tayo. Addadag iti kagura tayo. Gaputa addadag iti saan tayo nga nagkikinawatan. Ngem masapul kakabsat king gagayem kas may nga Kristiyano. Ti panangigay at tayo, ti daton tayo, ti panagserbi tayo, kin panagdayaw tayo, kini Apo Dios. Masapul nga rod kakabsat. Nga dagiti biyag tayo, awan kuma kakabsat dagiti nagbabaltan, awan kuma dagiti kagura tayo, awan kuma dagiti anyaman amadi arik na tayo, kadagiti pada tayo nga tao kakabsat. Isot gapuna kakabsat king gagayam, ti panangiyag tayo kadagiti daton tayo, ti biyag tayo kini Apo Dios. Tapno ti kasta maawat dagiti anyaman nga daton tayo ti panagdaydayaw, panagserbi tayo kini Apo Dios. Masapol kakabsat king gagayam, amakikapya tayo tinasayat kadagiti siya sinuman apaset ti pamilya tayo, kabsat tayo ti Apo, kabsat tayo ti lasag, gayem tayo kakabsat. Masapol ang makikapya tayo, tapno ti kasta, dagiti daton tayo, kini Apo Dios, ti panagserbay, maawat kuma iti pagarian ni Apo Dios. Isat ka po na kabsat kin gayem, iti daytoy nga gundaway. Kunana yung verse 24, leave your gift, therefore, the altar, and go your way first. Be reconciled to your brother. Makikapya tayo. Kadagiti kakabsat tayo. Makikapya tayo, kadagiti kagayem tayo. Kada tayo nga ministro kakabsat. No addaman kakabsat, ti saan tayo nga panagkikinawa. Tano da duma, adda dagiti membro ti church kakabsat. Nga hantayo nga mo, oray papastor tayon, taadumit dagiti pagkurangan tayo. Haan lang nga pastor oray pay dagiti members. Kinda tayo amin kakabsat, agsauak ti general. Anyaman ti kasasad tayo kakabsat, tinaskain. Masapol nga mawayawayaan, dagiti biyag tayo nga agserbe kini Apo Dios. Nga awan dagiti kagurgura tayo, hantay nga gipunpun ka dagiti anyaman na madi ka dagiti puso tayo. Awan ti kagura tayo kin kastamit, dagiti manggurgura kada tayo. No kagurat da tayo kakabsat, kaput agar aramid tayo tinaimbag, hanga diyay ti kayat kung asauan kakabsat. Ngem diyay kadagiti puso tayo, no nakaramid tayo kadagiti bidot, kadagiti sabsabali. Okay. Ti panagpakumbaba kakabsat, kunatin na santon nga surat. Nga, ti panagpakumbaba iso titulbag, ti panagkakapya tayo, kadagiti amin, agagayam, kakaruba tayo, kakabsat tayo. Okay. Makikapya tayo kadakwada. Tagamin kakabsat.
tigura, kin madiarik na kinadagbautan, iso da dagitoy timang dadael, tinapintas at takder tayo, ak Kristiyano, kadagbalin tayo nga tibkol, kadagiti sabsabalay, no saan tayo nga makita dagitoy, ngam no makita tayo kakabsat king gagayem, nya, masapol, nga mapantayo kadakwada, kay ket dawaten tayo ti panagdiswinsar. Daytoy ti minsay ti biag kakabsat king gagayem, ket sapay kuma, tati apo, iyeg na kada tayo, nya, ti talna, iyeg na kada tayo, tinamintas a relasyon, kay ket ti apo iso ti mang bendisyon, kintumulong kada tayo, madaydayaw ti Dios. God bless us all. Amen. Praise God. Amen, Jesus, Daton ko, puso kenday, to'y medya. hallelujah, praise God. Inaldaw, sikat, surutek, may sapag, talka. Awatem, Jesus. Awatem, amin. Biag ko'y datong ko ken kawen, ite kami. Amin, Jesus, daton ko si kalat pagrubabat yaso. Dahil to'y lubong talikudap man, nubot ko akwena. Awatem, Jesus. Awatem, amin. Biyan ko kay kaget awaten na. Yes, Lord. Espiritum iparik ng ti kaadana kanya. Awaten, Jesus, kuken ka wen ite amin. Amen, Jesus, idatun ko, wag ko daytoy puso. Yes, praise God. When not iti, ite amin. Amen, Jesus, idatun ko, kasalakan intent mo. Para bunat nagkaadun, gloria, gloria, jay nato. Awatem, Jesus. Awatem, amin. Biag ko idatun ko ken ka wen ite amin. Kakabsat kin gagayem, Praise God. ti panangiyeg tayo, ti daton tayo, ti altar tayo, ti apo. Kasjay kunak no da makita tayo, nga saan nga nasayat kinagbabaitan, kadagiti gagayem, kadagiti kakabsat, kinsa din numan ngayan, ti may siya kada tayo. Tapno ti kasta dagiti daton tayo, ngayeg tayo kini Apo Dios. Awan ko matilapid na ket maawat sa dingataw. Praise God. Isot gapuna, ti daytoy amalem. Isot panangidaton tayo kuma, ti amin abiyag tayo. Amen. Saan lang kakabsat nga daytoy sibubukal abiyag tayo,
panunot tayo, rikna tayo, puso tayo. Ngam ti amin nga igo tayo ti biyag. Iso da dagitoy no maminsan ti manglaped. Nga rumang ay kindumakkel tayo nga Kristiyano. Kahit no daduma, haan tayo agbalin nga bendisyon. Kadagiti sabsabalay. Iso nga datayo amin kakabsat, ti daytoy nga oras. Kakabsat nga agdingdingeg. Sapay kumata ti Apo. Ikan na tayo tital na. Okay. Kahit makikapya tayo, kadagiti siya sinuman, akagura tayo kinmanggurgura kada tayo. Tapno ti kasta, Yes, amen. ti daton tayo kini Apo Dios. Praise God. Maawat sa dilangit, madaydayaw ti Dios. Glory to His name, ket ti Apo, iso ti mang bendisyon. Manangasi kinayat uning nga Dios, gyaman kami Apo ken ka, ti gundaway ti panagsurvey. Ano? Gyaman kami Apo Dios, ti talna, di sa nga lubungan. Ti aglawlaw mi Apo Dios, ti panangaramid mi daytoy nga ministry. Dawaten mi nga bendisyonam dagiti amin nga nagdingeg, Apo. Dawaten mi Apo Dios nga dagijay, Apo Dios, nga datdaton mi Apo maawat na kuma sa dilangit. Oh, yes. So, Awan kumatilaped, Apo Dios. Ket dawaten mi Apo Dios nga tulungan na kami, Apo. Ama kikapya kadagiti kabusor mi. Kindagijay nga mangbusor kada kami. Dawaten mi Apo Dios nga ikatem kadi Apo Dios. Ti Espiritu Apo tigura. Ano? Espiritu Apo Dios nga saan nga naimbag. Oh, yes. Kataramidin na kami, Apo, nga daan ti Espiritu na nga napakumbaba. Hallelujah. Idaton mi nga rod, Apo, ken kada ito'y nga ministry. Kin idaton mi dagiti kakabsat, Apo, nga dumdumngag. Dagiti amin nga viewers, mi Lord. Bendisyonam, Apo, ida tulungam, ida mami nga nasantuan. Tapno tigas tagmay sa kami, Apo Dios, nga mangigayat, dagiti daton mi, Apo Dios, ket maawat da kumadita pagariam. Oh, yes. Nang nangruna da iti biyag mi puso mi, Apo Dios, kinti suamin nga espiritu kinrik nami, idaton mi, Apo, ken ka, dawatin mi nga rod dagitoy, gapoy tinagan ni Apo Isos. Amen. Amen. Praise God. Dahito iti kapsat king kayem yo, Pastor and Mrs. Dumalays, tapno yagda kada kayo, tinapintas, kinasayat, nga oras tayo amin. Madaydayaw ni Apo Dios. God bless us all. Ket ti Apo iso timang bendisyon. Yes, into no Sabado manan, palubos ti Apo, from 4 o'clock onwards, kikita tayo tumanan, praise the name of the Lord, praise God. Jai to Gloria ti Papanak. Hallelujah. Jai to Gloria. Jai to Gloria. Ti Papanak. Ti Papanak ni Kristo arit pagtalka. Urayan niya mapasama. Jai Gloria, Jai Papanak. Jai to Gloria. Jai to Gloria, Jai to Gloria. Ti Papanak. Ti Papanak ni Kristo arit pagtalka. Urayan niya mapasama. Jai Gloria, Jai Papanak. Praise Amen. God. Praise God. God bless us all. Hallelujah. Thank you for watching. Yes. God bless you all. Amen. Amen.